हॅलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल आनी येवकार तुमकां सगळ्यांक तुमच्याच आवडट्या एपिसोडान जाचें नांव आसा युवा पंथी. फ्रेंड, कॉलेजीन कितें घडटा तें पळोवन तुमी घरा बसले बसले एन्जॉय करतात. आतां हें एन्जॉयमेंट आनीक वाडोवपा खातीर हांवें आनी एक सेगमेंट ह्या शोन एड केल्लो आसा. कितें आसा सेगमेंट सांगता तुमकां थोड्या वेळान, पूण त्यान पयलीं craziest news of the week. Yes, man kicked out of Saudi Arabia for being too handsome. Yes friends, तुम्ही सारखे ऐकले. एक मनीस जो खुबसुरत दिसतालो, भरपूर सुंदर दिसतालो, ताका सावदी अरेबियाच्यान भायर काडले गेलो कारण womens were like going crazy ताका पळोवन. आनी ताचें नांव आसा ओमर बोरकन अल गला. पूण तो कसो दिसतालो पळयात तुमी. पूण फ्रेंड्स, ह्यान पयलीं तुमी सावदी अरेबियाक जे मनीस म्हणजे जे दादले आसा तांकां अशे तरेन पयले आसतले, or like this, or most probably like this. आतां म्हाका एक सांगा, अशे जर चेहरे सावदी अरेबियन आसा आनी तातूंतल्या तातूंत असो म्हणजे खुबसुरत चेहरो जर फुड्यान येयत जाल्यार ऑब्वियसली न्ही अशें सिच्युएशन जावपाकूच जाय. पूण म्हाका एक टेंशन आसा की ह्या सिच्युएशन म्हणजे हो लॉ बिंग मोस्ट हँडसम जर आसा जाल्यार किक्ड आउट ऑफ कंट्री, हो लॉ आमच्या इंडियन अप्लाय केलो जाल्यार सगळ्यान पयलीं Salman Khan just get out, Shahrukh Khan get out and following other actors. पूण अशें जर एक सिच्युएशन जालें की मोस्ट हँडसम किंवा एक खुबसुरत मनीस एका पबान किंवा क्लबान गेलो and women will go like wow कितलो सुंदर दिसता आनी excuse me sir, you are under arrest, please go out of country. Moving to a next news of this week, craziest news. तुम्ही सगळ्यांनी ऐकले असतली, पहिले असतली. Look alike of Shahrukh Khan son Aryan and Amitabh Bachchan's granddaughter Navya caught in MMS scandal. ऐकले असतली न्ही? एक क्लॅरिफिकेशन दिता, Navya is the eldest child of Shweta Bachchan and Nikhil Nanda. पूण friends, after a close examination अशें एक ट्रूथ फुडें आयला की हे जे एमएमएसान चेहरे आसा पळय ते शाहरुख खानाचे चल्याचे किंवा अमिताभ बच्चन्स ग्रँड डॉटराचे न्ही म्हणून. आतां ऑफिशियल्स कितें फुडें सांगतात तें पळोवपाचें आसा. पूण हे सगळे आमी न्यूज चॅनलाचेर पळयले, 2 दीस सारके गाजयले न्यूज चॅनलान. पूण न्यूज चॅनलाचेर व्हिडिओ दाखयलो तो अशे तरेन दाखयलो. यस फ्रेंड्स, अशा तरेन तुमी पळयले टीव्हीचेर. एक्चुअली काय दिसना रे, पूण सगळ्यांनी अशेंच दाखयलें. पूण friends, moving to a next segment, that's Yuva Panthi. आनी ह्या विकाक एक नवीन सेगमेंट हांवें जॉयन केला तो म्हळ्यार प्रँक्स खेळप. काय प्रँक्स हांव आमच्या कॉलेजच्या भुरग्यां वांगडा खेळ्ळो आनी ह्या विकाक हांव गेल्लो जीईसी म्हळ्यार गोवा इंजिनियरींग कॉलेज फर्मागुडी फोंडें हांगासर गेल्लो आनी जायती मजा मस्ती आयली. क्वेश्चन विचारले जायते अँड पयलो क्वेश्चन आशिल्लो ATM चो full form, that's automated teller machine. Okay, so आयज सद्याक जीईसी कॉलेजीन हांव आसा फार्मागुडी फोंड्या आनी जायती मजा मस्ती सद्याक घेवपाची आसा. हांगासर कांय क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन्स हांव विचारतलो अँड आमचे जे भुरगे आसा हांगासर तांच्यांनी आन्सर करपाक जाय. What is the full form of ATM? Yeah. ATM, wait, ah. What is that? Automatic teller machine. All time money. Anytime something. Teller machine. No, no, no. Anytime money. Not sure. Transformation, something transformation. खबर ना. Sundar. Anytime money. Anytime money. ATM. Automatic teller machine. Oh. Automatic. Let it be. Transmission machine. Automated teller machines. Don't know, don't know. Don't know, don't know. Automatic transmission. Anytime money. Automatic teller machine. Automatic tailoring machine कितें तरी. Automated teller machine. Anytime money. Automated teller machine. Hey, Lenny. That's right, automated teller machine. म्हाका एक सांग, ATMाचो फुल फॉर्म कितें? Automated teller machine. Automate. Automatic teller machine. I don't know. No, I don't know. No, sorry. I'm not sure. No, I was the meaning for Teller machine. Some teller. ना खबर ना, सांग रे. Automatic trailer machine. Trailer machine. No idea. Automatic trailing machine. Don't know. तुजे कडेन वयता पूण कित्याक खंयसरसून काडटा तें खबर ना. Money, sir. Anytime money. कितें तरी मशीन आसा. Automated teller machine. Yeah, automated teller machine. Automatic transfer of money. खबर ना. एटीएमान आमी ट्रान्सफर करीना, आमी पयशे काडटा. Automated Telling machine. Automatic teller machine. I think it's the same thing, I'm not sure. Any time money. Any time money. It any time money. Transit. म्हाका सांग, एटीएमचो फूल फॉर्म कितें? मशीन कितें तरी transaction machine, automatic transaction machine maybe. एटीएमचो full form कितें? Any time machine. What is the full form of ATM? Don't know, don't know. आनी म्हाजो दुसरो प्रश्न आशिल्लो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आझादी दूंगा हें कोणें म्हणिल्लें? And correct answer is Subhash Chandra Bose. So friends, कोणें कोणें करेक्ट आन्सर दिले, कोणें रॉंग आन्सर दिले आनी कोणी फनियस्ट आन्सर दिले ते पळयात. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आझादी दूंगा कोणें म्हणिल्लें? Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. Netaji Subhash Chandra Bose. I say Bhagat Singh. Okay, yeah, Bhagat Singh only. Okay, yeah, Bhagat Singh only. Netaji Subhash Chandra Bose. Chandrashekhar Azad. खबर ना. Swami, no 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 no, Subhash Chandra Bose. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आझादी दूंगा कोणें म्हणिल्लें? Yeah, Bhagat Singh. Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. Don't know. Bhagat Singh. Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. खबर ना, खबर ना. Subhash Chandra Bose. Don't know. Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आझादी दूंगा कोणें म्हणिल्लें? सुभाष चंद्र बोस और Subhash Chandra Bose. Jawaharlal Nehru. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा. कोणें म्हणा? Subhash Chandra Bose. Bhagat Singh. Bhagat Singh. Same. ह्या विकाक खुबशे बरे आन्सर मेळ्ळे आमकां, पूण सगळ्यात बेस्ट आन्सर जो गावलो तो म्हळ्यार तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आझादी दूंगा हे उतर कोणें म्हळें जाल्यार कोणी कोणी? सनी देओल. म्हाका आयकपाक जाय, म्हाका आयकपाक जाय. सनी देओल. आतां हार्ट अटॅक फक्त येवपाचो उरला म्हाका. Why we celebrate 2nd October? Gandhi. Gandhi Jayanti. Gandhi Jayanti. म्हळ्यार कितें? गांधीचा birthday. Means as a remembrance for the cleaning and Gandhi. Mahatma Gandhi was born on that day. He was not Mahatma before, but he was born. I think his death 2nd October Gandhi Jayanti. Gandhiji's birth न्ही? No no. 2 October कित्याक मनयता? गांधी जयंती. बर्थडे रे. Mahatma Gandhi's birthday. Gandhi Jayanti. Yeah, sure. Okay, Goa liberate केन्ना जाल्लें खबर आसा? 19 December. Okay, हय, सिंपल क्वेश्चन. म्हाका एक सांग, बॉलिवूड फिल्म्स पळयता मरे? हय, पळयता. किंग खान कोणाक म्हणटा? शाहरुख खान. शाहरुख. शाहरुख खान. शाहरुख खान. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. King Khan बॉलिवूडान कोणाक म्हणटा? शाहरुख खान. शाहरुख खान. शाहरुख खान. किंग खान बॉलिवूडान कोणाक म्हणटा? Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. King Khan कोणाक म्हणटा? Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh. Shahrukh. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh. Who is the King Khan of Bollywood? Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. King Khan कोणाक म्हणटा? शाहरुख खान. शाहरुख खान. शाहरुख खान. शाहरुख खान. शाहरुख खान. Who is the King Khan of Bollywood industry? Shahrukh. Shahrukh. Shahrukh खानाक म्हणटा. भिगे होट तेरे हे एक गाणें आयिल्लें, फेमस गाणें, खंयच्या फिल्मांतलें? खबर ना. मर्डर. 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 कोणाचेर चित्रीत केला खबर आसा? कोणाचेर फिल्म केला खबर आसा? Imran Hashmi. I think so Imran. खबर ना. भिगे होट तेरे एक गाणें आयिल्लें, तें गाणें खंयच्या फिल्मांतलें? Zeher. Murder. Murder. I don't know. Murder, I think so. Murder. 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 King Khan Bollywood इंडस्ट्रीन कोणाक म्हणटा? Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Yeah, Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Okay, you heard this song Bhige Hoth Tere, from which film is this? That welcome. Murder दिसता. भीगे होठ, भीगे होठ तेरे. मर्डर. खंयच्या फिल्मांतलें खबर आसा? Murder. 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 Bhige Hoth Tere. अरे, I don't know. Murder. I know the singer. Murder. हां, मर्डर दिसता. You heard about this song? Singer खबर आसा, सॉंग खबर ना. Bhige Hoth. From which film? खबर ना. Murder. King Khan of Bollywood industry. Shahrukh Khan. Right. Bhige Hoth Tere hey song आयकलां तुवें? हय. खंयच्या फिल्मांतलें? Murder. When we celebrate Liberation Day of Goa? 19 December. 19 December. I don't know. Yeah, 19 December. Liberation. 19 December. 1961. Liberation Day केन्ना सेलिब्रेट करता? 26 January. 26 Jan. 19 December. 26 January. Goa Liberation Day on 19. खबर ना. 19 December. खबर आसा, ताणें सांगलें न्ही पयलीं. हय, 19 डिसेंबर. लिबरेशन डे केन्ना मनयता? ऑगस्टान कितें हांवें खबर ना रे. इंडिपेंडन्स डे केन्ना मनयता? 15 ऑगस्ट. आनी लिबरेशन डे केन्ना? 15 August. 15 August. Liberation Day is not day. Liberation Day of Goa केन्ना मनयता? गोवा. 19 December. हय, 19. 19 December. 18 December. Goa. 16 December, I think so. 16 December, I think so. 16 December. Liberation Day of Goa. 19 December. Liberation Day आमी केन्ना मनयता? 15 August. When we celebrate Liberation Day? 19 December. 19 December. 19. 18 December. 19 December. 26 Jan. Liberation Day. Republic Day. Liberation Day. 19 December. 19 December. आमचो इंडियेचो प्रेसिडेंट कोण? Pranab Mukherjee. Finance minister? Arun Jaitley. आमचो गोंयचो पावर मिनिस्टर कोण? मिलिंद नायक. आनी कॉंग्रेच्युलेशन्स, हे कप जे आसा तुज्या खातीर. Thank you very much, thank you for giving me right answers. आनी हे कप एक्वा स्पायस आनी प्रुडंटा कडल्यान तुज्या खातीर. Congratulations, thank you. Okay friends, moving to a next segment, that's prank. कितें जालें प्रँक खेळटना पळयात. सॉरी, कोणी उखललेलो रे पेजे? बेजार जालो रे? ना मरे, जस्ट अ प्रँक. हा, तो कॅमेरा आमचो तो दिसता तुका. You are from this college? Which section? We were just playing a prank. There's a camera there, right there. You can see. किधर? ना. Okay, listen, this is Sachin from Prudent. There's my camera there. We were just playing a prank. अरे हय, जी सी कडेन आसा, सगळें हाडलां हांवें. सगळे पेपर्स आसा म्हाजे कडेन. Hey, Padavali by phone. Sorry. My God. Hi, hi. This is Sachin from Prudent. There's my camera there.